Hai semua, Assalamualaikum. Kembali lagi di channelnya Ningsi Kangoshi. Di video kali ini aku akan membuat jajanan viral yang pastinya rasanya enak dan disukai anak-anak, dan sangat cocok untuk ide jualan ataupun isian toples lebaran. Mau tahu cara buatnya? Yuk simak videonya sampai selesai. Langkah pertama, siapkan 5 sendok makan bubuk Oreo. Ini biasanya dijual di toko kue ya teman-teman. Selanjutnya kita sisihkan ya. Selanjutnya siapkan 170 gram tepung maizena. Sangrai di wajan yang sudah kita panaskan sebelumnya dengan api sedang cenderung kecil, kurang lebih 5-8 menit. Jika sudah halus seperti ini kita angkat, kemudian kita sisihkan ya teman-teman. Selanjutnya, lelehkan 170 gram coklat putih. Lelehkan coklat dengan cara ditim. Jika sudah seperti ini, matikan api kompor, diamkan coklat seperti ini agar tetap hangat. Selanjutnya, ambil 2 sendok makan coklat putih, lalu masukkan ke dalam wadah seperti ini. 2 sendok makan tepung maizena, 1 sendok makan bubuk Oreo, kemudian aduk hingga merata dan tambahkan pewarna hitam secukupnya. Untuk warna disesuaikan dengan selera masing-masing ya teman-teman. Lanjut aduk lagi hingga merata atau diulenin dengan menggunakan tangan, tapi sebelumnya tangan dicuci bersih ya. Kira-kira tekstur adonannya seperti ini. Ambil sedikit adonan bentuk seperti batu kerikil. Lanjut lakukan hal yang sama sampai semuanya selesai. Nah, lanjut dengan adonan yang kedua. Jika coklatnya mengeras seperti ini, kita tim lagi. Lakukan proses seperti tadi, tapi dengan warna yang berbeda, agar nantinya coklat kerikil kita berwarna-warni, lebih cantik dan lebih menarik ya. Nah, di sini kita ulangin lagi seperti cara yang tadi ya teman-teman, tapi di sini saya beri warna biru. Lakukan hal yang sama hingga semuanya selesai. Nah, ini dia semuanya sudah jadi kita bentuk ya teman-teman. Aslinya cakep banget, warnanya ada 5, dan ini kita akan simpan ke dalam kulkas kurang lebih 15 menit. Agar nantinya mengeras seperti batu. Setelah 15 menit kita diamkan, akan seperti ini, seperti batu. Cukup gunakan sutil untuk melepaskan dan nantinya akan terlepas sendiri ya teman-teman. Nah, ini dia coklat batu kerikil kita sudah jadi. Ini jajanan kesukaan anak-anak dan sangat cocok dibuat untuk isian toples lebaran nanti ataupun sebagai ide jualan yang sangat menguntungkan. Nah, ini siap kita kemas ya teman-teman. Saya menggunakan toples yang biasa buat untuk kue lebaran. Untuk satu toplesnya berisi 250 gram. Dan satu resep ini menghasilkan 1/2 kilogram. Kebayangkan teman-teman dapat untungnya berlipat-lipat. Agar tampilannya lebih cantik, lebih menarik, di sini saya pasangkan stiker ya. Untuk harga satu toplesnya, teman-teman bisa menyesuaikan ya harga bahan di daerahnya masing-masing. Karena setiap daerah berbeda-beda harga dan bahan-bahannya. Oke teman-teman, sekian video hari ini, semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton dan sampai ketemu di video selanjutnya.